saima bagwi naidi. Actually, joto borok to khulo khulo kok no kok saka, ang obono sana muchungo. Tini Tiprasa rok Agartala o poriwi chwng daily daily nati khe ragging khaijago, satokjago. Ang sakani kuchuk tongnai rokno sao, abono kisa serious babi naina nango. First year ya, second year ya, proti bosor no chwng khoroksa khoroksa college o hai khe bujak tongo. Kunu action khaijakya. Ang obono sanai naidi, chwng hai khe mang jara bui sao, kok kaham kaham college o porio, kintu MBB hai, BBMC hai, women's hai sabo pori, chwng gorib bwsani student porio. Tangwi borok aro porina phai, obo chwng sina nango. Borok kosto khe Agartala porina phaio, borokno chwng ragging khaio. Kwbangma borok saimano, borok tangwi bulai, kwbangma borok sao tangwi hayung, norok kaham tongkhe bujai hinwi. Phainai phaidi MBB hai college rok admission phuru chini borok bwswk ragging khaijak. Chini borok rokno form fill up khaijakya rok khai tonwi rwjago. Chini borokno side khai tonwi rwjago. Chini borokno bisingo daya khai ragging khai tonwi rwo. 2 din 3 din gurumang gurumang admission khaiya khai tonwi rwo. Oborokno TISF rok chubao, TISF ya, TSF bo cholo ang gosio. As a Tiprasa wngwi chwng jotono help khaina muchungjago. Tei hwnkhe o jaga je help khaina borok se saimano, bahai problem choli tong, je college o porina borokno sio, chwng bahai khe college o pori, bo bai bahai khe ragging khai tong. Ang obono sana muchungo first year ya chwng proti bosor chini student khoroksa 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 theke bujak thango. Chwng Agartala o safety kwrwi, daily no hai khe bujak tongo. Ang obono sana muchungo chwng bophuru chai kha sinai ba, okra rok khe post mankha, ongo mankha, kuchuk tongkha, bono borok khe kunu chaya, abono twi kunu action naya. Ang bono sana muchungo norok obono naidi. Chwng to movement khai tongo, chwng to help khai tongo, ba chwngno support khaidi. Chini tangwi ang college ni principal bai chwng sama hai khe norok kotor MLA, MDC rok norok sana nango, principal direct phai kok sana nango. Norok sakha je problem no solve wngo, chwng bwswk solve khaimani abono twi chwng proti bosor chini student hai khe bujak tongo. Norok nukya da, nugo, semano bo chwng bujak kha council dawi BBMC o, oro bo bujak kha, daily no hai khe problem wng tongo admission khai. Proti bosor no chini Tiprasa porina phai tongo Agartala safety kwrwi. Ang obono sana nango EM, MDC je kunu borok wngkha, je kunu politics khaidi, as a Tiprasa leader nwng, nwng phai college ni principal bo kok sapaidi. Tamo problem twi chini chwrai bujak, tangwi hai khe bujakna nang. Norok borok phai malaina nango. Chwng principal chwng saka chwrai rok sama bai, okra rok sama onek difference tongo. Chwngno naio, thikno chwng help khaina muchungo. Chwng student kwtal kwtal Agartala phaio, siya, nukya, borok college town ni senior rok tongo. Train bai phaio, kosto khai 3 din mai rok chaya line bwchaui, borok admission mangya, time pai thango. Obo norok sina nango. Chwng khai sao tangwi college haino bujak nang, norok bo soitan kari narok hinwi khe khe sanai bo tongo. But norok o college phai admission wngwi nai phaidi. Problem tamo norok phuru sinai. Norok haino yak sumar ba wngya. Chini Tiprasa rok bwswk struggle khai tong, bwswk bujak tong, norok siya. Para o tongo, aram khe tongnai rok khe tongo. Khe kwbangma doctor engineer tongo, norok bwsa to ICFAI, Holy Cross kaham kaham college o porio, but chini bigra bwsa rok MBB, BBMC Women's College o ma porio. But borok bwswk kosto khe line bwsai, bwswk kosto khe form fill up khai, abo list rok phai, omo waisa waisa ragging khaijago. O ragging khaimani rok principal rok bai thangwi EM, MDC, MLA rok jekunu borok montri rok phai jodi norok sapai kha khe chini Tiprasa tabuk ragging khaijak wngkha mu. But kebo phano kok simi se Facebook media rogo sao, "Bujak kha, hai wngkha," hinwi dukho nango hinwi sao. Bai waisa se on the spot o phai norok nai nai phai, nai phaiya. Tangwi hai wngna nang. Jodi phano norok phai nai phai kha khe tini o jaga chini Tiprasa khoroksa bujak wngkha nang khamu. Aswk sanai ang, aswk sai hambai. Room bwskango. Sab bunai rok khe sabo sa? Bongni borok rok ta. Mane kuno organization bai gwdaljak da borok? ABP ni. Bujakmani tangwi bujak kha nwng abono full details rwdi chwngno. Bujakmani amo tei ani dol puila khaklap romjago hwnwi chwng principal ni thani thangkha. Tei thangmani pore principal chwngno, principal chwngno I card rwnani bagwi ringhorkha ta. Hinkhe chwng I card nana hwnwi thangkha. Hinkhe tarpore khe bongni borok phai swngo. Nongni kuno hinda tong hwnwi, kuno unit da tong hwnwi swngo. Tarpore chwng sakha. Gabon pore khe nongni unit no ringdi hinwi sao. Gabon pore chwng baira nokari phaikha. Tarpore kheno bong borok chwngno yak tisakha ta. Omo khe tamo principal room ni bwskango no wngo? Ophuru khe principal kwrwi da? Principal kharwi thango bisingo habwi nugwi. Mane kuno norok response riya. Norok nugya hai. Bujakma o kebeng liya tabo, kuno phano khailiya, help phano khailiya. Khaiya. Aro samung tamo tongma nok tamni bagwi I card nahana thang? Ba nokni nungko college I card da, na kuno kubun samungni? To, tini to admission rokni, taklai rokni first merit list ni admission ya da ba, yabani bagwi ta, yabani bagwi chwngno volunteer hinwi I card rwnai hinwi sao ta. Nini mung khe? Ani bumung Anand. Bo semester pori sani? Fourth semester. Hingke je bunai rok khe same college ni no? Abo chini college ni out dress bai se bo chwngno yak tiso. Mane hingke borok khe bo college ni out ni ta borok? Ram Thakur. Si sini bai se borok ni bisi? Nokha dai sini bo hai phano mung maya ta. Bujaknai rok bwswk, bunai rok bwswk bangna? Anumanik ihe rok mane 30 jona hai rok. Aswk. Hingke norok bujaknai rok khai? Chwng tin jona dukhu mankha ta, hingke ani dol tei masa hingke khwchwi phatikha ta. Tabuk norok last o wngkha outpost o phaimani tamoni bagwi phaikha? Chwng chini justice ni bagwi ma phaikha ta, case rwnani bagwi. FIR khata khaikha. Dear friends no, je o incident wngmani, chini MBB college ni khoroksa student tongo, Aman Debbarma, bo fourth semester poriho. Chini college o tabuk admission cholwi tongo. Jera first merit list ongkhormani borokni. Hwnkhe borokno help khainani phaiwi, hwnkhe a je kwtal admission nanai rokno help khainani bagwi phaimani borok. Hwnkhe borok help khaina thangsani borokno aroni ABVP ni borok rok, aborok khe out ni, maybe borok Badarghat ni je college aro porina, borokno khaklabo dakarwi side khai rohorkho, norok help ta khai peri hinwi. Hwnkhe borok o khakla dakarjakmani, a kokno borok principal thani sana thangmani, hwnkhe borok kok salaina just ongkhor drop si borokni upor attack khai rwkha. Attack khai borokni bokhorok phati rwkha, onek kisu incidents wngkha. Hwnkhe ang bo para tongmani, hwnkhe parani ang Agartala no sokpai drop, hwnkhe o incidents no khwnai ang bo immediately phaikha. Hwnkhe phaiwi borokno GB o twlangwi bini treatment rok khai rwkha, khairwi bini je aroni kagoj rok jotono twinai chwng oro college je tila tongmani o jaga phai chwng FIR khai paikha, je bunai rokni mungno, mung rok wngkor rok khaiwi mention rok khaiwi photos rok rwi chwng jotono FIR khaikha ta. Tini to chwng jotono sai mano, admission choli tonglaio joto college o no. To admission khainani bagwi nai, pung 10ta rok simi no thangkha. Mane chini Tiprasa student rok hwnkhe besibak rang rok hwnwi bo sani najago. A rang sanma jaga o borok 100, 200 abdi khe nai tonglaikha, bongni tamo jani obo membership bo. A membership o atwi rang nai tongo, khe kebo ba monu, samonu, amtwi no phai tong ble. Khe borokno bo rang nai, borok rang kwrwi phai tongo. Khe amoni bagwi borokno saka, "Are, bui hajar hajar ni phaio, norok bono tamo rang na ba?" Khe principal o chwngno saikha phaijak, Tiprasa student rokno khoroknwi tongnai, bwrwi khoroknwi, chwla khoroknwi. Chwng puila chwla khoroknwi, bwrwi khoroknwi dakha. Amo sa chwngno go aboni borok phainai, aboni ABP ni da saimani ya, ang bo swkang khe ABP ni wngmani hinmano, ano khakla romwi nai, dagari rohorkha, waisano ako, a je grill krijak, kwbangma aroni je admission khainai rokni parents nugwi tongo, nugwi nai pura lachijakma hai se tongsi borok, ani o yago bo dukhu manjak tabuk. Ya, aro paimani pore, kok hamya tikhlai borok, principal no, bo principal saya, saji principal, mokhano bono saji se, amtwi kok hamya tikhlai borok. Na principal thangwi se principal report rwmani principal sao, kisa naising lai di, chwng batch rwnai. Do o batch rwnani aboni bagwi se naising tongkha. Abo se batch ni bagwi se bono borok simi se 32 jora rok. Hwnkhe abono bo principal sao, "Nokno ang sombobo, nokno ma khe jodi rw hai khe norok walai kaja rok hwnkhe ang tamo khainai," hinwi principal omtwi khe saka. Hwnkhe a jaga principal borokno ringkha, bongni a ABP ni kotorno ringkha. Hwnkhe principal sao, iko, anai di, nokno se borok kwbangma no bahai rimai. Besibak hwnkhe 15 jon rimano hwnwi bono 15 rwi rikha, 50 tei 50 khai 50 rwi rikha. Hwnkhe ang se a jaga o phaima logo se borok yak kwrwi jang sono hai bunani chwng khoroknwi hapjak principal ni ro. A principal ni sono bunani wngwi tongkha. Principal ni bwsa kunu response rwliya borok. Aswk kiriliya borok. Na aroni ohor phailaikha, principal kisa bathak di lama o, borok list phaikha te, or tongsi. Na ar tongma swngo, sobar twlang thangma phaikhe, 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 rok kok hambo salai, no swngo kok hambo sana thanglaikha. Kisisa sango to, abo bai se, kolom rok bo suwala nai tongo swngo. Hwnkhe, ukuluk nahar no se bono bui tonglaikha, haino chabi rok bo sungwi tonglaikha. Yo sung tong nugwi tongo, tongmaliya, mana khai kha, mana khai swngo bujago. Hwnkhe, abo bujakma log log se, just bono borok thangna thango, bono borok no choli 15 jon nangnai. Tei phai tongo chwng borok, tongori norok oro tongori hinwi tongo. Hwnkhe yang bokhorok phati se omtwi injury wngwi tongkha. Hwnkhe principal phaijak, principal bwskango se borok tei yak tisa bui tongo. Principal. Principal ni bwskango no bulaimani patimung o bahai da? Ni principal ni bwskango. MBB college ni principal ni bwskango. Principal aro kuno kok thaisa ban saya. Bun bun saliya bo, khabai thangkha. Bini, bini. So principal no khari se chwng yogo, principal khaida chwng tini bwswk bwthar jabui bwswk no chapur rok bo tongo. Tabuk norok tam nai patimung tei. Chwng sao chini protek bosor no MBB college o ma hai ma ragging najagwi tongo. Tam MBB college, BBM college o bo najago naidi. Hwnkhe obono sao chwng jemon chini Tiprasa rokno bo chwng kaham khe admission narwk manani tei borok bo ma hai problem ta khaikhe obono chwng nai ta. Bujaknai rokni bumung khe nwng? Bujaknai rokni bumung khe chwng totally khorok bwrwi tongo. Amon Debbarma, tei ang Khakchang Debbarma, Poron Debbarma, Dilip Joy Reang. Norok khorok bwrwi bujago? Chwngno kuthumwi bukha borok kaham no. Hwnkhe, o bunai rokno khe norok sida sini mung rok da man? Bunai rokno sinuo, mwkhang no sinuo, mung re maya. Khoroksa swkni phano mung manya. Khoroksa swkni mung. Bini omo bokhorok phatimani hwnkha khe tamo khe phatikha bini obo? Bo obo bike chabi bai sugo rwjakha. Bike chabi bai sulai.